Үтүө күнүнэн Сахам сирин олохтоохторо бүгүн эһиэхэ киэҥ Ньурба тиэлититтэн кэрэ кэпсээн кэһиилээх ырыаларга ылламмыт ытык Ньурбам дьоно-сэргэтэ эһиэхэ тахсан олоробут. Бүгүн эһиги иннигитигэр киэҥ Ньурба аҕа баһылыга Иннокентьев Алексей Михайлович бэйэтин кылгас сонуннарын уонна эҕэрдэлэрин эһигини кытта билиһиннэрэрбитин көҥүллээн. Күндү биир дойдулаахтарым, бастатан туран бу барыгытын кэлэн иһэр 2001 сылынан Ньурба улууһун дьонун-сэргэтин, Ньурба улууһун дьаһалтатын уонна Ньурба улууһун депутаттарын сэбиэтин тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээх. Бу ааһан эрэр сыл хас биирдии киһиэхэ оттон ураты сыл. Тоҕо диэтэхпитинэ, аан дойду үрдүнэн бу дьаҥ сабардаан туран, бу биһиги республикабытын, ол иһигэр биһиги оройуоммутун эмиэ тумнубата. Элбэх киһи оттон бу ыарыыга ыалдьан, билигин мин санаабар, дьон-сэргэ бу ыарыыттан сэрэхэчийэн, туох баар санитарнай ирдэбиллэри тутуһаллара мин санаабар оттон бу олохпут биир улахан суолталаах ирдэбилэ буолар диэтэх диибит. Билиҥҥи бириэмэҕэ Ньурба оройуона бу элбэх хааччахтыы миэрэлэр турбуттарын да иһин бу ааһан эрэ сыл биһиэхэ оттон кэккэ ситиһиилэрдээхпит. Ол курдук оттон биһиги туох баар былааннаабыт үлэлэрбитин билигин атын форматынан көһөрөн олоробут. Билиҥҥи бириэмэҕэ үһүбэ биирис технология, интернет араас таһымнар бу форматтаах тэрээһиннэри биһиги бу кэккэ ыйдарга ыытан кэллибит. Ньурба оройуонугар 18-19 сылларга Ростелеком компанията бииргэ үлэлэһэммит туох баар нэһилиэнньэлээх пууннарбытыгар барытыгар күүстээх интернет киллэрэн билиҥҥи бириэмэҕэ бу Ньурбабыт улууһун биһиэхэ 18 тыа нэһилиэгэ уонна Ньурба куората баар буоллахтарына улахан аҥаардара барыта 4 G GPON киирэн биһиги дьоннорбут IT телевидение бу интернет ситиминэн аан дойду куйаары таххар кыахтаннылар. Кэлэр сыл 2021 сылга кулун тутар ыйга туох баар Ньурба куората уонна тиэппитим курдук 18 нэһилиэккэ барыта GPON киирэн билиҥҥи технологиянан дьон-сэргэ туһаныахтара. Онтон итиннэ кэлэр көлүөнэбит оҕолорбут аан дойду таһымыгар тахханнар бу ыраах даҕаны хатыы, ыраах даҕаны хорло курдук нэһилиэктэргэ олорбуттарын да иһин аан дойду туох буола турар сонуннары, бу дьайыылары уонна оттон хаҥа көрүүлэри биһи оҕолорбут билэ-көрө олоруохтара дии саныыбын. Уонна оттон этиэх тустаахпыт бу биһиги билиҥҥи бириэмэҕэ оҕолорбут дистанционнай формаҕа үөрэнэн кэллилэр. Манна эмиэ оттон ким ылынар ылыммат, ол гынан баран мин санаабар бу маннык форматынан үөрэнэрбит уонна оттон билиини ыларбыт кэккэ сылларга эмиэ буолара буолуо. Онон оттон туох да диэбиппитин иһин маннык формакка биһи киириэхтээхпит. Тутууларбытыгар кэккэ сыл ыйдарга эмиэ харгыстар үөскээн турбуттара. Ол курдук бу үлэ үлэһит илии тиийбэтэ. Тоҕо диэтэххэ бу квалифицированнай рабочай профессиялар ол курдук каменщик, бетонщик курдуктарга тас дойдулартан киирэр биригээдэлэр кыайан киирбэккэлэр олохтоох нэһилиэнньэттэн эдэр ыччаты биһиги онно хабан үлэлэттибит. Оттон бу ахан эрэ сылга элбэх федеральнай уонна региональнай, ону иһэргэ муниципальнай бюджеттан биһиги араас таһымнаах социальнай объектар киирэн эрэллэр. Ол курдук оттон биһиги бу 260 миэстэлээх, үс этээстээх Ньурба куоратыгар федеральнай программанан уонна республика уонна оройуон үбүлээһининэн улахан баараҕай оҕо уһуйаанын үлэҕэ киллэрэн эрэбит. Бу күннэргэ биһиэхэ Дьиҥнэ нэһилиэнньэтигэр 35 миэстэлээх таас детсад аһыллыахтаах. Үс сыл иһигэр биһиги Ньурбабыт уонна Антоновка нэһилиэнньэтин уулуссаларын асфальтаһан үлэлэрэ барда. Бу маннык үлэлэргэ барыта холбоон 200 мөлүйүөн барда. Бу барыта алмаастан киирэр үп дивиденд оҥоһуллан турар. Ньурбиканы туоруур муостабытын бу бэҕэһээ китэрэннэр уотун, күөһүн холбооннор мин санаабар өр сылларга быһаарыллыбат боппуруоһу быһаараммыт Ньурба куораттарын тымыр уулуссаларын барытын асфальтааһын үлэтэ бара турар. Эһиилги сылгаттан Ньурба куоратын, Убайаан микрорайонун бу главный сүрүн суолларын барытын кытаанах покрытиелаах оҥорон биһиги бүтэриэхтээхпит. Ону сэргэ оттон биһиги Дальнай Востокка бастакыннан Ньурба оройуонугар биһиги оҕолорбут сайдыыларыгар, билиини ылалларыгар IT-куб диэн улахан федеральнай программанан элбэх үптээх биһиги быт-центр аһан турабыт. Былырыын эмиэ республикаҕа биэс иһигэр бастакыннан IT-центр аһаммыт, туох баар бу билиҥҥи үйэ ирдэбилигэр сөп түбэһиннэрэммит, туох баар бу маннык тугунан механизмынан биһиги оттон Ньурбалар инники күҥҥэ сылдьыахпыт сөп диэн. Тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар эмиэ кэккэ итиһиилэр бааллар, быһаарыллыбат боппуруостар эмиэ бааллар. Ол курдук оттон биһиги билигин үһүс сылын үлэлиир кормовой Ньурбатааҕы компания тэриллэн, үс сыл иһигэр бу үүнээйи олордон, бурдук ыһан, Быйыл хаһан да уонча кэккэ уонча сыл ылбатах үүнүүнү ыламмыт оттон ханаабыт бөҕөх бэйэбит бу сүөһү, сылгы аһылыгын эбии аһылыгын бэйэбит оҥорор буоллубут. Да маннык үлэлэри хамсааһыннары биһиги эмиэ оттон кэккэ сылларга эмиэ ыытыахтаахпыт. Тэриллиилээх хаһаайыстыбаларбытыгар эмиэ улахан болҕомто ууруллан турар. Күннээдэбит агрофирмата республика биэс тарбахха үчүгэй үлэлээх хаһаайыстыбаларга киирэн турар. Биһиги сылгыбыт Ыстапаан Баһылай аатынан сылгы заводун эһиилги сылга биһи республика хааһыната биэрэммит республика таһымыгар бу тэрилтэ хааччыллар буоларын ситистибит. Биһиги оттон бу билигин Ымтыы Агро диэн тэрилтэбитин дьэ кинини чөлүгэр түһэрэһэн үлэбитин саҕалаатыбыт. Ньурбатааҕы көтөр фабриката быйылгы былаанын сүүстэн тахха бырыһан толорон бу Бүлүү бөлөх оройуоннарын бу кыһыытынан хааччыйан турар. Кэлэр сылларга биһиги өссө иккис хаһаахатын боппуруостарын республика хаалтытын кытта үлэлэһэр дьон. Уонна оттон культураҕа, спортка быйылгы сылга тэрээһиннэри бүппүт курдук бу атын форматынан ыыттыбыт. Ол онно оттон культура уонна спорт эйгэтин үлэһиттэрэ туох баар теоретическай да буоллун бэйэлэрин ыытар мероприятиеларын барытын онлайн форматынан ыытаннар дьону оттон суохтаппатылар, дьоҥҥо-сэргэҕэ оттон төһө кыайарбытынан тиийимтиэннэн интернет нөҥүө үлэ, үлэни-хамнаһы, дьон сынньалаҥын тэрийээһин боппуруостарын үллэстилэр. Уонна оттон хаамай биир улахан бу маннык дьаам турбут бириэмэтигэр биһиги үрүҥ халааттаах аанньалыммытыгар махталбытын тиэрдэбит. Ньурба улууһун медиктара бу орто медицинскэй үлэһиттэн саҕалаан, туох баар техническэй үлэһиттэн саҕалаан, биһиги быраастарбыт биир киһи курдук оттон быырын утары оххо сылдьаллар, инники кирбиигэ кинилэр сылдьаллар, биһиги кинилэргэ үтүө мааны тыллары махталбытын тиэрдиэх тустаахпыт, кинилэргэ өйөбүл, күүс-көмө буолуохтаахпыт. Онон улуус бу ыарыыны утары бэйэтин бюджеттан быйылгы сылга отуттан тахха мөлүйүөнү, ол иһигэр уонтан тахха мөлүйүөн бу медоборудование өттүгэр күүс-көмө буолуу массыынаҕа тиийэ биһиги хааччыйдыбыт. Онон оттон бу ыарыы мин санаабар чугуйуо. Билиҥҥи бириэмэҕэ Ньурбаҕа бу ыарыы балаһыанньата намтааһыҥҥа барда. Ол гынан баран биһиги билигин даҕаны бэлэм олоробут. Түгэнинэн туһанаммыт күндү биир дойдулаахпар, дьоммор-сэргэбэр ыҥырыам этэ. Бу ыарыыттан иһин таспытыгар баар, олортон биһиги аҕам саастаах дьоннорбутун, биһиги харыстыах тустаахпыт, биһиги оҕолорбутун. Онон хас биирдии киһи бэйэтин эрэ туһар буолбакка, чугас дьонугар эмиэ күүс-көмө, кинилэри араҥаччылыы, кинилэри көмүскүөхтээх, оттон мин санаабар бу ыарыыттан бары сэрэхтээх буолуохтаахпыт диэн мин санаалаахпын. Оннуттан ааһан эрэ сыл кэккэ юбилейнай дааталардаахпыт. Ол курдук биһиэхэ биир хаамай улахан кырдьаҕас нэһилиэкпит Хаҥалас нэһилиэгэ 300 сыла. Бу манна эмиэ ахсынньы бу бастакы күнүттэн онлайн форматынан дьэ туох баар бу ыйы быһа бэлэмнэммит уонна тэрийбит үлэлэрбит түмүктүөхтээхпит. Так онуттан быһылга ааһан эрэ сылга биһиги аҕам саастаах дьоннорбутугар тыыл, үлэ, биһиги доруобуйа хааччахтаммыт ол аата инбэлииттэрбитигэр күүс-көмө, өйөбүл, социальнай хайысхалаах муниципальнай программатын барытын үлэлэттибит. Ол курдук тыа сиригэр баар чааһынай дьиэҕэ хаарбах туруктаах олорор дьоҥҥо быйылгы сылга эмиэ бу ремонт, капитальнай ремонт ыытан кэллибит. Тыыл бэтэрээннэрбитин тыыл тыа сиригэр барытын оҥорон бүтэрдибит. Ньурба куоратыгар билигин хаалла. Биһиги бастакы группалаах инбэлииттэрбитигэр күүс-көмө буолабыт. Быйылгы сылга үөрүүлээх түгэннэр буоллулар. Марханы туоруур муостабыт үлэҕэ киирдэ бу федеральнай программанан. Түүкээн үрэхпитин. Бу манна эмиэ үөрүүлээх быһыыга муостатын ааһааһын буолла. Быйылгы сылга Ньурба өр сылларга кэтэспит Ньурба оройуонун Ньурба куоратын куоратыгар баар сөмөлүөт көтөр балаһатын тутуутун уже федеральнай программанан саҕаланна, уже подрядчиктар кэлэн үлэлээн эрэллэр. Улахан федеральнай программаҕа киирэн биһиги бэлэмнэнии үлэтин ыыта сылдьабыт. Биһиги бу Куочай кытыытыгар баар бу полигоммутун рекультивациялыахтаахпыт. Саҥа полигон тэрээһинигэр билигин дорожнай карта быһыытынан үлэлэһэ сылдьабыт. Дьоҥҥо-сэргэҕэ ыраас ууну тиксэрии бу региональнай федеральнай программа киирэммит 103 сылга дылы биһиги Ньурба куорат уонна чугас сытар нэһилиэктэргэ ыраас уунан хааччыйааһыҥҥа билигин уллаҕына бэлэмнэнии үлэтин проектан сметнай документациятын уонна оттон билигин республика салалтатын кытта биһиги Ньурба улууһугар бу Ньурба АЛРОСА акциятыттан атыламмыт үптэн дьоммутугар-сэргэбитигэр тиксиилээх буоллун диэн биэс улахан социальнай хайысхалаах, наадалаах, суолталаах объектары туруорсабыт. Ол, ол биэс объектан икки объега уже билигин үлэлии турар. Ол курдук эһиил, эһиил 600 мөлүйүөн суумалаах Ньурбатааҕы көһө экономическай театрбыт дьиэтэ-уота үлэҕэ киириэҕэ. Ити баарга эппитим курдук 280 миэстэлээх федеральнай программанан оҕо уһуйаана. Уонна оттон биһиги 3000 киһи олорор Лекатическай манежтаах стадиоммут тутуута, бассейннаах физкультурно-оздоровительнай комплекспыт тутуута боппуруостарыгар биһиги оттон правительство председателин кытта биһиги спорт министрин кытта тоже бу күннэргэ кэпсэтиини ыыта сылдьабыт. Уонна оттон бу хаһан баҕарар киһи доруобай буолуохтаах, эрдэ ыарыыны диагноз туруоран кинини оттон бу эмтээһин боппуруостарын биһиги доруобуйа харыстабыл министерствотын кытта уонна бу халааны хонтуруоллуур Ольга Валерьевна Балабкина кытта правительство председатель кытта кэпсэтиини ыытан билигин Ньурбаҕа Алтон куойкалаах клиника диагностическай медицинскай центр тутуутун проекта света документациятын биһиги оттон бэйэбит оройуон үбүгэр проегын саҕалыахтаахпыт. Дьэ бу объекта киирдэхтэринэ санаабар дьон-сэргэ олоҕо тупсааһына, доруобуйатыгар күүс-көмө буолааһына, биһиги оҕолорбут эт-хаан өттүнэн, өй өттүнэн сайдыыларыгар улахан туһалаах буолуохтара диэн саныыбын. Онон оттон Ньурба улууһа кэккэ республика оройуоннарын кытта республика хайдыытын кытта тэҥҥэ бииргэ үлэлээн-хамсаан олоробут. Биһиги туох баар бу культура, спорт, үөрэҕирии, оҕо иитиитин да буоллун, бу туох баар салаа үлэлээн иитиллээччилэрэ араас таһымнаах программаларга, проектарга киирэн тэҥҥэ бу Ньурбабыт оройуона республика сайдыытыгар тэҥ үлэлэһэн тураллар. Түмүкпэр оттон биһиги киэн туттабыт, биһиги оҕолорбутунан кинилэр араас эйгэҕэ бу киһилэрдээхтэр. Оттон бүгүҥҥү күҥҥэ мин манна бэлиэтээн ааһыахпын баҕарабын, Маалыкайтан төрүттээх 11 кылаас үөрэнээччитэ бу Саша Ефимов. Кини оттон бу Россияҕа хас да чемпион, Европаҕа эмиэ чемпион, аан дойдуга бу боруонса призер буолар биһигитини бэйэтин ситиһиилэрин бу үөрдэ турар. Кини тренеригэр биһиги Ньурбалар ааттарыттан Петр Петрович Ушницкайга дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Бу биһиги оҕобутун иилээн-саҕалаан кинини такайан үрдүк чыпчаалга таһаарарын туһунан, онон Ньурба дьоно хаһан баҕарар махталлаах буолуохтаахпыт, онон барыгытыгар бу биһиги оҕобутугар, тренеригэр өссө үрдүк ситиһиилэри уонна оттон күндү биир дойдулаахтарбар баҕарыам этэ кэлэр сыл биһиги оройуон дьонугар эрэ буолбакка бүттүүн республика дьонугар-сэргэтигэр этэҥҥэ буолууну, дьолу-соргуну, элбэх ситиһиилэри баҕарыаххайын. Почетный знак муниципального района Нюрбинский район Республики Саха-Якутия за вклад в социально-экономическое развитие Нюрбинского района вручается Ушницкому Петру Петровичу, заслуженному работнику физической культуры Республики Саха-Якутия, гроссмейстеру Российской Федерации. Распоряжение главы муниципального района Нюрбинский район номер 1746 от 25 ноября 2020 года. Также вручается благодарственное письмо от имени главы муниципального образования Бордонский наслед. Почетной грамотой муниципального казенного учреждения Управления по физической культуре и спорту Нюрбинского района награждается Ефимов Александр Николаевич, кандидат в мастера спорта России по шашкам, трехкратный чемпион мира, пятикратный чемпион Европы, семикратный чемпион Российской Федерации среди юниоров, трехкратный чемпион России среди взрослых. За неоценимый вклад в развитие физической культуры спорта в Республике Саха-Якутия, за пропаганду здорового образа жизни среди населения Нюрбинского района и республики. Петр.